Laga nos baha nos kabes, nos ta hasi un palabra di orashon. O Señor Dios, danki mi ta yama bo Tata, danki ku e oportunidat ku mi por a haña, o Señor Dios. Laga bo Spiritu Santu ta esun ku ta guia mi, Señor. Ungi mi lepnan, o Dios, pa mi por alsa bo nòmber awe nochi, o Señor. Danki mi ta yama bo, Señor, den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Un kristian a bisa un bes, Si mi stòp di hala rosea, ki ta pasa? Ki ta pasa si nos stòp di hala rosea? Nos ta muri, no ta bèrdat? Awor ki ta pasa si nos stòp di hasi orashon? Ablif, papia ku mi. Nos ta muri spiritualmente, no ta bèrdat? Dus mi ta imaginá mi ku awenochi nos bidanan di orashon ta tòp. No ta bèrdat? Nos ta konstantemente den orashon? Mi ta trese mi testimonio un bes aki pa bosan. Pasobra ami ta un persona ku dado momento mi no ta tin ánimo mas pa resa. Anto kiko ta pasa? Kiko ta pasa ora ku bo ta desanimá anto ku bo no tin forsa pa resa? Ablif? E enemigu ta haña chèns. Esei ta bèrdat. E buki aki mi gust'é masha hopi mes. Mi a lesa e buki aki mi sa kuantu bia. Kaminda na Kristu. Pa mi e tin tur kos. E ta manera un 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 kon ta bisa? Anto tin un parti di un sita kinanan ku mi kier a lesa awe nochi pa mi rumannan. E ta bisa, Kiko e angelnan di shelu lo pensa di algun ser humano pober i sin forsa ku ta sohetá na tentashon ora ku Dios su kurason yen di amor infinito ta kompadesé di nan i ta asina dispuesto pa duna nan mas di loke nan por pidi òf pensa. I sinembargo, nan ta resa asina tiki i tin asina poko fe. Akinan nos ta mira kon den selestial, den shelu selestial, kon nan ta pensa di nos. Ke mende ku nos ta resa poko, rumannan, ku nos bida spiritual no ta manera ku Dios ke. Awor mi pregunta awe nochi ta, dikon nos tin ku hasi orashon? Mi ta kere boso haña e pregunta aki hopi bia kaba. Dikon nos ta hasi orashon? Ablif? Pa drenta den komunion ku Dios. Pa keda den komunion ku Dios. Rumannan, tin otro manera pa ta konektá ku shelu? Ablif? Mi ntende. Tin otro manera? No, pero bosan ta bisa mi, no? Si bosan tin ora, bosan tin un lef, bosan tin un trápiko, bosan ta subi bai personal ayanan. Ta e orashon ta e úniko manera ku nos por komuniká ku shelu. Anto ei riba nan e angelnan ta mira, bon hendenan aki, nan tin mester di Dios, pero ta dikon nan no ta komuniká? Dikon? Kiko ta buta ku nos no ta komuniká? Dikon nos no ke komuniká ku nos Kreador? Anto mi ta bisa boso awe mei, awe nochi, ku ami mes, e ser ku Dios a krea aki, mi ta, mi tin tendensia di kier resolvé mi problemanan promé. Anto despues ora ku pega, e ora mi ta bai seka Dios. Asina mester ta. Nos mester konsultá ku Dios tur dia. Rumannan, mi tin testimonionan ku mi no por konta tur awe nochi. No, kon mi si mi keda sin tin mi komunion meinda ku Dios, Satanas ta ataká bo promé promé chèns ke haña. Anto mi ta bisa, e, e, Mi prepará mi mes. Rumannan, nos ta biba den un mundu kaminda ku ta guera tin. Nos no ta sintié. Nos ta preokupá ku Venezuela, no ta bèrdat? Ah? T'esei nos ta preokupá kuné, no? Nos no ta preokupá ku e, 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 e spiritunan ku nos no ta mira ku ta bringando. Anto esei ta lokual ku mester ta wòri nos. Pasobra pa nos por tin gana shelu, rumannan, nos mester prepará. Pasobra si nos no ta prepará, ta kon nos ta hasi? E guera ei ku tin ku bin, òf e bin òf e keda sin bin, si nos ta ankrá den Señor, rumannan, nos no mester tene miedu di nun guera ku ta bini. No ta bèrdat? Pero nos ta resa poko. Anto mi ta bisa mi mes, Mi tambe ta resa poko. Nos mester resa pasobra nos ta dependé di Dios. Señor ta bisa den Juan 5, 5, Ami te mata di wendruif, abo te rama. Si bo no keda den mi, ami den bo, nada no ta pasa. Bo no ta produsí. Bo mester di Dios, nos mester di Dios. Nos ta tin ku dependé di nos Kreador. Ora ku nos ta sali hasi kosnan riba nos mes asina sin konsultá ku nos Kreadornan, ta kiko nos ta kere resultado por ta? Nos ta kere ku nos por, nos por kere nos por nos por bringa e bataya spiritual ku ta andando aki riba nos mes forsa? Anto einan nos frustrashon ta bin ora nos ta purba di kombatí kosnan riba nos mes forsa. Anto e ta hiba nos na e di dos punto, paso Satanas ta lucha kontra nos. Esei ta su tarea, lucha, desanimá nos, pa nos no tin ku resa, pa nos no tin gana di resa, pa nos por keda konsentrá riba nos problemanan ku nos tin. Kaminda Señor a bisa, Bin ku tur bo karganan, duna mi tur. Anto e ta buta mi kòrda un skèch ku mi a mira un be ku mi ta kere nos tur la mir'é. Kuantu kos nos ta tene sin ke laga lòs. Konsiente i inkonsiente. Dikon nos tin ku resa? Pasobra orashon ta e úniko método ku por transformá nos karakter. Ora nos ta resa, no, un ta Dios nos ta kambia, ta nos ta kambia. Dios ta keda meskos. Pero ta nos tin ku wòrdu transformá. Anto si nos pidi ayuda di shelu ta kon nos ta kere ku nos por? Anto esei tambe tabata un fayo di mi. Mi ta bisa, e e Noraika ta ki dia bo ta siña mesun erornan kada bes? Anto e kos ei tabata desanimá mi. Pero e kos ta mi ta tin ku bai serka mi Kreador. Mi ta tin ku bai den orashon, bisa, Señor Dios, mi no por mas. Yuda mi. Saka bo man yuda mi. Pero nos sa tambe, no, ora ku nos tin ku wòrdu transformá, ta kiko ta bini den nos kaminda? Ha? Kiko ta bini den nos kaminda ora nos ta nos ta nos ke wòrdu transformá? A mi bisti mi bril pa mi wak e karanan mas mihó. Sí, kiko ora ku nos tin ku wòrdu transformá, no? Un kambio, kiko kiko kos e ta generá den nos? Ta dushi? Un ta dushi. Ami ta puntra Señor, Señor, dikon kada bes e señor e siman ka pasa i no ègt tabata tin momentonan ku mi ta bisa Dios, anto mi kampo di bataya ta mi trabou, mi sa di boso. Paso ora bo ora nan sa ku bo ta kristian, ta kada un kos ku bo hasi robes, te ora bo ta kristian. Hum. Pero bo ta wòrdu tentá. Pero kiko ta pasa? Si bo sa ku bo ta bai den kampo di bataya, fi ora bo sali bo kas i fona, bo mester sa ku bo mester ta kubrí ku e sanger di Kristu. Señor mester ta huntu ku bo. Bo no por bai bo so. Bo mester pidi guiansa di e Spiritu Santu. Bo mester pidi Señor manifestá bo Spiritu Santu den mi. Pakiko ku bo kontra e dia ei, bo ta prepará. Anto ku nan por mira sigur Hesus den bo. Dikon mi tin ku hasi orashon? Pasobra Dios ta deleitá su mes ora di skucha nos. Nos no por imaginá nos, no? Mi ta kere nos no por imaginá nos. Si nos ta sirbi e Dios ku nos ta bisa nos ta sirbi ei, konektá ku e Dios ei mester ta un privilegio, no? Mi ta bisa bo, wow. Anto mi ta kòrda semper ora mi puntra, Ken ke hasi orashon? No, no ke hasi orashon. Bo mester ta promé, Ami, ami, ami ke papia ku shelu. No ta bèrdat? Pero tòg nos un ke. Por tanto nos ta pensa, no, ruman ta tende kon mi ta resa. Pero tambe e buki aki ta bisa, e palabra ta asina, asina bunita, no? Ke ta papia over di ora ku nos ta hasi e orashonnan den silensio. E ta bisa nos mester hasi orashon den kompania di nos famia. Sí, i riba tur kos nos no mester deskuidá e orashon den privá, pasobra esaki ta bida di e alma. Tin ora nos ta kere ku nos tin ku mas nos grita, Señor ke konektá privá ku nos. Esei ta e bida di e alma, e privilegio ku bo ta den sekreto ku bo Kreador. Rumannan, ta un privilegio ku nos ta neglishá, ku mi mes ta neglishá. Anto ora nan ta bisa ora palu hala ku bo, te bo ta kòrda. Pero e ora ta lat. Nos mester ta prepará tur dia, tur ora. Awor mi ta puntra atrobe, kon nos por hasi orashon ku poder? Papia ku mi. Awe ta manera un les e ta tambe. Interaktivo. Kon nos por hasi orashon ku poder? Bisa mi. Ku fe. Anto mi ta puntra, hermana, kiko ta hasi orashon ku fe? Kiko ta fe? Ablief? Aha. Kier men di ora ku bo hasi orashon ei, anto bo no ta mira kambio, kiko bo tin ku hasi? Stoi resa? Nos tin ku perseverá den orashon. Nos tin ku sigui resa. Señor ta bisa nos resa, resa sin stòp. Papia ku mi, papia ku mi. No stòp di papia ku mi, papia ku mi, mi ke pa bo papia ku mi. E ke pa nos sigui, e ta bisa den Jeremias 33, sklama na mi. Anto e ta bisa bo, sklama na mi por nada. Lo mi kontestá bo. Anto kiko mas e ta bisa? Ku bo no? Haan. Pasobra bo kier sa bo sa tur kos. Ha? Nos kier sa no sa tur kos. Nos kier sa no sa miñó. Vooral ora nos ta desobedesé Dios. Bai nos propio kaminda, pasobra nos kier sa no sa mas mió. Señor ke pa nos resa ku sinseridat i humildat. Habri nos kurason na dje. Mi ta kere nos ta tende kos aki hopi bia. Pero Dios ke papia ku bo, anto e ke pa bo, manera ta bisa, ta bo mes. Pasobra bo no por skonde nada p'e. Anto esaki ku bo ke, esaki ku bo ke. Bo ta kere ken sa kiko bo ke? Pero e ke pa e ke skucha bo bos. E ta bo Kreador, e ke tende bo, e ke tende bo boka, e ke tende mira bo, tende bo stèm. E ke sa, e ke tin konekshon ku bo. Ta p'esei e ta pidi bo. Anto e ta pidi bo pa bo hasiel ku humildat. Hul resa ku poder. Resa ku poder ta nifiká resa Pero konforme e boluntat di Dios. Nos no por resa un kos ku nos sa ku ta kontra di Dios su prinsipionan. Tòg? Nos sa kiko ta e boluntat di Dios. I nos tin ku resa, nos tin ku pidi konforme su boluntat. Kiko ta resa ku poder? Resa ku poder. Ta bisa, Resa sin stòp. Resa konstantemente. Resa ku poder no ke men di ha ha. No! Ku un kurason humilde, nos ta entregá nos mes na Dios den sekreto. Señor, mi sa ku mi a faya. Yuda mi. Tene mi man. Saka mi for di e lokual ku mi ta aki. Promé ku mi sigui mi ke konta boso kiko m'a pasa den den e último añanan aki. Mi ta kòrda, m'a bisti e shimis aki, dikon? E shimis aki ta kòrda mi. Temporada di Covid tabata tin un kampaña ku nos a hasi el, kon ta bisa? Via. Sí. Anto, m'a trese un parti, anto mi m'a bisti e mesun bisti aki. Anto mi ta kòrda mi mama defuntu, mi mama a fayesé despues. Anto mi mama a bisa, mi mama ta ta asina kontentu ku el a tende, pasobra den e mensahe mi por a trese mi doló, mi testimonio, tur eseinan mi por a trese. Anto mi ta spera ku mi por a toka kurasonnan. Esei segun mi tabata ta den òktober binti binti binti, den covid. Novèmber 2020, mi mama a kuminsá sinti malu, un será di kurpa. Anto ta nèt mi ruman hòmber a hasi aña, mi mama ta keña di será di kurpa, normalmente ta kome su pruimonan, e ta bai af. Pero e biaha nada ke el a hasi por a bai af. El a bai hospital. Di hospital nan por a saka afó, nan a bai hasi onderzoek, a resultá ke tin un obstructie den su tripa. Mi mama ta tin un tumor den su tripa. Na e momento i maña sa ku mi mama tin kanser. Mi mama fayesé aprel dje siguiente aña. Ke mi minita tin seis luna ku mi ta tin ku verwerk tur e kosnan ei, mira mi mama bai atras, mama fayesé. Mi mama no, mi mama fe chikito pasobra mi wela tabata ta adventista i mi mama nunka no a bautisá, pero semper nan a bai iglesia. Anto semper mi ta ke pa mi mama kombertí. Anto mi ta bisa, Señor Dios, bo ta bai laga mi mama muri pasobra ami a pinta mi kos kaba no. Mi a pinta mi mama ta aseptá Cristo, mi a mira pinta kaba ku mi mama ta para duna su testimonio pa nos por alsa nòmber di Dios. Pero mi decepcion tabata ta cu mi mama keda malu na cama. Anto cu mi ta tin cu m'a yama pastor, bisa pastor ke por reza cu mi mama als no. Anto wak cu mi mama ke acepta Jesus. Anto mi mama si. Mi ta kòrda mi mama muri despues di sabat. Tabata un sabat, mi tabata skucha un predikashi i mi kier a drumi banda di mi mama. Mi di si mi mama fayesé banda di mi, mi ta mi ta na pas. Mi ta drumi banda di mi mama, mi a buta e telefòn na speaker pa e tende predikashi. Ora ku e predikashi a kaba, mi mama bira su lomba pa mi. Asina el a fayesé. Rumannan, te ora nos ta pidi kosnan, pero e kosnan no ta bin manera nos ke. Pero importante ta ku na su kama e malesa, el a aseptá su Kreador. Despues di esei, mi mes ta bin un bashí pasobra mi mama tabata ta, maske mi ta un hende grandi kaba, pero mi mama ta ta yaya mi mashá. Mi mama ta hende ku ora mi a bin biba pariba aki, mi mama ta biba pabou. Si mi no ku e telefòn, mi ta haña mi mama ta bati na porta, Raika, bo ta bon? Dus ora ku a bin e bashí pasobra awor ki ta ken ta wak pa mi? Mi yu ta studia afó, ken ta wak pa mi? Dus e bashia bin, anto mi a purba yende ku masha kos. Tabata ta covid ainda, mi a purba di biaha. Pero rumannan, op gegeven moment bo tin ku para ketu. Of Dios ta bota bo para ketu. Mi a kuminsá un estudio, e estudio ku mi ta hasiendo awor aki. I dos aña despues, aña pasá, mi tata ta fayesé. Repentino. Mi ta bai traha mi tentamen. Mi ruman ta yama mi, Raika tata, asina el a bisa mi, Raika tata fayesé. Mi men bon un notisia asina, mi ma tata no ta malu. Ki men di e kosnan aki gewoon weg tabata kosnan ku ta akumulá. Mi ta bisa wou, awor ki si mi ta sinti mi gewoon manera un wérfano, sin mi mama, sin mi tata. Komo no ta sufisiente, den e mes un rosea ei mi yu ta yama mi for di kaminda e ta studiante, studiando. Mama, e tin ku bai hasi su, e ta studia pa medisina, su último aña e tin ku hasi un trabou komunitario. Anto nan a bot'ele na un lugá ku ta seis ora for di kaminda ku e ta biba. Den desierto, amo a kere ta mondi pero ta ta desierto, seku, kaminda ku nan ta kome blachi tuna, nopal, arepa. Kier men di ora ku mi ta tende tende e kos anto esei no tabata ta e kos di mas erg. E kos di mas erg ta ku kaminda ke ta guerriye, no guerrillero, narkotrafikantenan ta bringa polis, mata otro. Ke men mi yu tin ku bai traha den un sentro médiko pa yuda esnan ku ta mata otro enanan. Anto su so. Rumannan, bo sa mes por kompronde ta mi úniko yu. Kon mi ta bira? Mi di, Señor, anto mi tin ku bisa. Kaminda mi yu a bai studia ta un universidat atventista. Kaminda mi yu a obedesé mi, pasobra mi tabata ke pa e sigui studia den universidat. Ke men di, mi ta bisa, Señor Dios, si ta bo boluntat, anto awor ke mi yu ta pasa peliger? Ni maske kiko, m'a yama konsolado, m'a yama tur kos ku mi por a yama. E promé seis lunanan, nan ta wòrdu guiá pa eskortá pa polis pa bai hiba nan. Awèl, mi ta bisa bo, ta e ora ei bo ta resa. Anto bo ta resa, pasobra bo ta, bo ke kambio, no ta bèrdat? Mi ta resa, mi ta resa, mi ta resa. No ora ku despues nan bisa no, e seis sobra seis lunanan ta di bai numa su so, bai pega. Mi di imposibel. Anto e nan sima rabia. Mi di impo Señor Dios mi yu, mi yu muhé. Ha? Rumannan mi por konta bosan tur historia. Promé ku mi yu kaba, mi yu ta yama mi awa na wowo. Di tur e kunan ku el a pasa den, e tin ku hasi un opdracht p'e kaba su aña p'e gradua. E ta bisa mi, Mama, mi no ta yanda koperashon. E hendenan a bai gaña riba mi, bisa mi ku mi mi no ta trata bon ku tur eseinan. E kos a bai manera e alkalde di, pasobra ta un pueblo di tres hende e ta biba. Mi di no. Komo mama mi di no. Mi konosé mi yu. Ami ta un hende tiki pero mi yu ta hopi pasivo. Mi di no. Mi yu papia malu ku hende no. E ora ei mi di Tiara awor ke nos dos ta bai den orashon na telefòn. M'a resa ku mi yu. M'a resa, m'a resa, m'a resa, m'a resa. Mi di ègt nada e maldat ei no por vense. Anto mi ta bisa bo, Dios ta obra. Dios ta obra. Tin ora no, e tin ku pas, nos tin ku pasa den kosnan no, pa nos por wòrdu transformá, pa nos por haña eksperensia, no. Mi sa mi yu a keda deprimí, pero mi sa ku su fe den Dios mester krese. Pasobra e ta mira ku den tur e kosnan ku el a pasa, Dios a kuid'é. Dios a kuid'é. I na asta e momento, e último momento, falta un par di luna p'e p'e kaba su kos, p'e bai gradua. Anto asta su graduashon e no por a, e no kier a bai. Di asina desanimá ku e tabata ta. Ke situashon, mi di, Tera, no wòri. Paso Dios no por laga e cosa ki ene maldad aki vence, ene nan ki ta contra bo no laga ene cosa por pasa. Y dicho hecho, ora su hefe a yam'el, su hefe di cune, bo sa, e hende cu haci keho ey, el a papia e cos, e no a henter un keho formal, paso e sa cu e ta gaña. Anto asina ey el a caba su aña cu e por a gradua. Rumannan Dios ta bon. Ami un mama preocupa, esun tiki fe manera e simia mostra cu mi ta tin ey, Dios a obra. Anto mi por bisa cuanto cos cu mi ke, cu por ta ora mi mira mi yu ta come macaroni cu tuna, anto ami ta come un tiki mas miho aki, mi come mi pisca, mi curason ta mori, mi ta bisa oh bo ta mira ei, pero ya el a bin Corsou awor ta come sin fin, ke mi el a hal en tur e tur e dianan. Pero Dios ta bon rumannan, mi por bisa otro. Dios ta bon. Ora nos ke hasi orashon poderoso, nos ta haña nos ku opstákulonan. Anto opstákulonan ta kosnan ku ta stroba nos ora ku nos ta hasi orashon. Un di eseinan ta piká. Dios no por ku piká. Si nos ta biba den piká, ta imposibel ku nos por komuniká ku e Kreador. Pasobra Dios no por ku piká. Nos tin ku pidi Dios yuda nos, duna nos forsa, pa nos por sali den kualke situashon ku nos por ta. Anto ku Dios por obra e ora ei. Distraishonnan, rutina. Hopi bia nos ta wòrdu distraí pa hopi kos, kosnan di bida. Pero tambe rutina ta peligroso. Mi ta kòrda semper ora nos ta resa pa nos kome. Tin ora mi ta den presensia, enton nos bisa mi ta resa, e manera ku e ta resa ta manera bo sa ku ya, nos ta resa pa resa. Pero te ora nos ta para ketu, wak e plato di kuminda, bisa, Señor, danki. Danki pa e kuminda aki. Ami ta un hende masha fafil banda di komementu. Anto ta ora mi haña un kos dushi, e ora mi ta bisa, Señor, danki. Fout. Robes. Lokual ku Dios duna nos pa alimentá nos mes kuné, nos mester ta gradisido. Anto no resa pa resa, resa pasobra realmente bo ta gradisido ku Dios a duna bo e pan ei pa e dia ei. Anto esei ta resa ku humildat. Lokual ke sea ku Dios a proveé, gradisié p'e di kurason. Falta di pordon, otro obstáculo. Con nos por reza pa Dios pordona nos, anto cu nos no ta pordona otro? Con nos ke haña gracia? Ora nos ta reza nos Tata, pordona nos picanan, mescos cu nos ta pordona nos debedornan. Awor nos ta pordoná nos debedornan di bèrdat? Òf nos ta resa pa klakeloos? Si nos no ta pordoná, kon nos ke risibí pordon? Duda i desánimo tambe ta otro opstákulo. Asina bo ta resa, anto bo ta duda, mihó bo resa. Kon bo ta pidi algu na e ser, na bo ser supremo, na bo Kreador, si bo sa ken e ta, kiko e ta kapas pa hasi, anto bo ta duda. Dikon lo bo duda? Bo ta pidi un hende algu, anto bo ta bisa, Mi sa ku mi ta bai hañ'é. Si bo sa ku bo no ta bai hañ'é, ablif, no pidi. Duda ta stroba nos, stroba e kos ei. Bo sa manera e flow ta kai afó kada be? Asina. Mi otro un voorbeeld mi por haña awor aki. E ta strobe señal. Nos no mester duda. Nos mira nos, nos mira bo mes, mira ami pará aki nanan, halando rosea, papiando. Bo ta kere ta un kos normal? Tur kos ku ta move, mester hinka den koriente òf mester hinka bateria den dje. Ku nos a wòrdu kreá asina aki, abo ta un maravia. Anto si Dios por a krea hende, krea mundu, tur lokual ku tin, anto nos ta duda ainda ku Dios por a baha, manda su Yu for shelu baha aki bin muri pa nos, pa nos por biba di eternidat kuné? Anto nos ta duda ketu bai. Ánimo rumannan. Ami, años, último añanan, hopi desanimá. Pero tur dia mi ta maske mi ta bisa Señor yuda mi. Tata yuda mi. Bo sa ke mi ta sinti. Bo sa dikon mi ta sinti asina aki. Yuda mi. Anto nos tin ku hasi di nos parti, hè. Pasobra si nos ke keda den e kondishon ei, N ta yuda e kousa. Ora nos ta pidi yudansa, nos tin ku aktivá nos mes. Kiko ta e papel di Spiritu Santu den orashon? Ken por bisa mi? M'a papia hopi, no? Kiko ta e ròl di Spiritu Santu den orashon? Ken por bisa mi? Ablief? E ta sali na nos yudansa. Dikon? Dikon nos lo mester yudansa? Aha. Romanonan ocho bintiseis. Nos sa ki nos ta pidi. E ta dekoder e lokual ku nos ta bisa ei, bis'ele na e manera, e kos nèt nèt pa Dios bisa, ok. Tin ora nos ta pidi kosnan ku nos no sa. Pasobra nos kier sa, sa? Den manera nos papia den kuminsamentu, nos kier sa, nos sa kiko ta bon pa nos. Pero nos no sa. Ègt nos no sa. E Spiritu Santu ta yuda nos den nos debilidat i e ta tradusí nos orashonnan. E ta inspirá nos pa hasi orashon. I e ta guia nos pa pidi ku realmente, pidi kos ku realmente nos mester. Pasobra tin ora nos ta pidi pa pidi. Anto e sa kiko nos mester. E Spiritu Santu ta hasi nos bida di orashon mas profundo, real, i ta esei ta esun lokual ku ta transformá nos. Dios a manda e Spiritu Santu pa nos, pa konsolá nos. E sa dikon el a hasié. El a bisa, Mi ta bai, pero mi ta laga mi. Kon? Ablief? Konsolador. Anto nos ta resa, anto nos no ta pidi yudansa dje Konsolador? Kuantu di nos ta pidi Señor di su Spiritu Santu? Si ora nos ta pidi e kosnan ku nos ta mira ku nos kier sa nos mester, pero nos mester di Spiritu Santu. Ta esei ta lokual ku ta guia nos. Rumannan, awe nochi mi ke puntra. Si tin persona sintá akinan ku ta bisa, Bo sa, mi ta mi sa ku lo mi por resa mas. Mi sa ku mi bida di orashon no ta manera e mester ta, pero ku Dios por yuda mi. Anto esei mi ta duna boso un par di minüt pa nos por bai den nos mes individualmente. Nos ta baha nos kabes i nos ta bai resa na Señor. Resa lokual ku bo tin mester, konforme Su boluntat. E oportunidat aki pa nos por komuniká ku shelu. Bon, laga nos resa. Amen. Romanonan ocho, bintiseis ta bisa, I di e mesun manera e Spiritu. tambe ta bin na yudansa di nos debilidat, pasobra nos no sa kon pa hasi orashon manera mester ta, ma e spiritu mes ta intersedé pa nos ku kehamentu ku no por wòrdu ekspresá. Awe nochi, tin algun di nos ku tin un testimonio kaminda ku el a mira kon pa medio di orashon kon Dios a kontestá su orashon? Tin un persona? Niun hende? Señor no kontestá e orashon ainda? Mi ta sigur ku Señor mester a kontestá un maske ta un orashon. Por ta nos ta pensa kos ta muchu leu. Ki ora nos ta pensa muchu leu? Ha? Mi ta duna boso un testimonio. Na e momento ku mi tata a fayesé, ku mi ta tin ku traha mi tentamen, Ora ku m'a bai, m'a bai, mi tata na skol kaba, anto m'a bai na e ofisina, m'a bisa nan na yoramentu ku mi tata kabi fayesé, ku mi por traha mi tentamen, ke esei. Nan di ku mi no bai, bai, no preokupá. No preokupá, kom goed, kom goed. Wèl, e kom goed ei a kosta mi sigur un par di luna ku m'a kai atras. Pasobra ora ku m'a kere ku bèrdat nan lo bai tin un tiki miserikòrdia ku mi. Anto e ora Emma desanimá, Mi di, Señor Dios, ta algu ku mi a pidi bo. Bo a duna mi den skalchi asina ei. Ha? Awor aki ta manda ku tur kos a paga, tur kos a para. Anto kiko ta pasa? Mi ta tin ku hasi un vak di e promé aña ainda. Anto e kos ei a buta ku mi no por sigui ku mi otro vaknan. Awel, mi ta tin ku traha un opdracht, anto traha un tentamen. E opdracht, despues mi a haña un dies. E tentamen, mi a haña un shete. E no a bin ora ku mi ta aki. El a bin despues. Pero ta Dios ta obra. M'a skibi karta, m'a skibi mail. Kasi te direktor so mi no a yega, ma tur hende pidi nan, Boso por hasi algu? No, e no por hasi nada. No, e no ta tin ku hasi nada. Manera mi ta bisa semper, pasobra mi tin ku yama danki na niun hende. Mi ta yama danki na mi Kreador, pasobra e ta move. Orashon ta yuda rumannan na su debido tempu. Por ta base orashon, bo no ta mira el ainda, pero kere mi, Dios no ta faya. E Dios ku nos ta sirbi aki ta un Dios fiel. Tur lokual ku ta bon pa nos, tur e anhelonan di nos kurason ku ta konforme su boluntat, e ta kumpli. Mi por bisa bo esei. El a duna mi deseonan di mi kurason, pero awor aki e ke mi kurason kompleto. Nada pa stroba mi yega na dje. Nada pa kita mi focus for di dje. Pero kosnan pa mi por sigui gradisié, a eksalsá su nòmber. Anto mustra, mustra ku Dios ta bon. Dios ta bon, rumannan. Si orashon tabata ta e úniko fuente di poder spiritual ku nos tin? Si orashon tabata ta e úniko fuente di poder spiritual ku nos tin, kuantu forsa lo bo tin awe? No kontestá mi. Pens'é. Si orashon ta e úniko fuente di poder spiritual ku bo tin. Úniko fuente. Bo no por haña poder di nada mas ku no ta orashon. Bo bai midi bo forsa awe. Bisa mi kuantu forsa lo bo tin awe. Rumannan, ku esaki den nos mente, mi ta gradisí boso kada un. I mi ta gradisí Dios ku mi por a haña e privilegio di kompartí e parti aki ku boso. Anto ku nos sigui resa, rumannan. Tempu ta bira malu. Nos ta mira tur lokual, nos sa tur lokual ku ta pasa. Señor a duna nos di su promesanan i e no ta faya den su promesanan. Nos wanta duru. Nos sigui resa, sigui keda konektá ku shelu. Pasobra e señal di nos ku shelu ei si no por kibra. Flou por laga nos na kaya, pero Dios nunka lo laga nos na kaya. Ku bon Dios por bendishoná nos.